Au roi sur son exil. Celui qui lance le tonnerre, qui gouverne les éléments, émeut avec des tremblements la grande masse de la terre. Dieu, qui vous mit le sceptre en main, qui vous le peut ôter de main, lui qui vous prête sa lumière et qui, malgré les fleurs de lys, un jour fera de la poussière de vos membres ensevelis. Ce grand Dieu qui fit les abîmes dans le centre de l'univers et les tient toujours ouverts à la punition des crimes, veut aussi que les innocents, à l'ombre de ses bras puissants, trouvent un assuré refuge, et ne sera point irrité que vous tarissiez le déluge des maux où vous m'avez jeté. Éloigné des bords de la Seine et du doux climat de la cour, il me semble que l'œil du jour ne me luit plus qu'avec peine sur le fait affreux d'un rocher, d'où les ours n'osent approcher. Je consulte avec des furies qui ne font que solliciter mes importunes rêveries à me faire précipiter. Aujourd'hui, parmi des sauvages où je ne trouve à qui parler, ma triste voix se perd en l'air, et dedans l'écho des rivages, au lieu des pompes de Paris, où le peuple avec des cris bénit le roi parmi les rues, ici les accents des corbeaux et les foudres dedans les nus ne me parlent que de tombeaux. J'ai choisi loin de votre empire un vieux désert où des serpents boivent les pleurs que je répands et soufflent l'air que je respire. Dans l'effroi de mes longs ennuis, je cherche, insensé que je suis, une lionne en sa colère, qui me déchirant par morceaux, laisse mon sang et ma misère en la bouche des lionceaux. Justes yeux, qui voyez l'outrage que je souffre peu justement, donnez à mon ressentiment moins de mal ou plus de courage. Dedans ce lamentable lieu fort que de soupirer à Dieu, je n'ai rien qui me divertisse. Job, qui fut tant homme de bien, accusa le ciel d'injustice pour un moindre mal que le mien. Vous, grand roi si sage et si juste, qu'on ne voit point de roi pareil, suivrez-vous le même conseil qui fit jadis faillir Auguste? Sa fausse offense ses neveux et fait perdre beaucoup de vœux aux autels qu'on doit à sa gloire. Même les astres aujourd'hui font des plaintes à la mémoire de ce qu'elle a parlé de lui. Encore dit-on que son ire l'avait bien justement pressé, et qu'Ovide ne fut chassé que pour avoir osé médire. Moi, dont l'esprit mieux arrêté d'une si sotte liberté ne se trouva jamais capable aussitôt que je fus banni, je souhaitais être coupable pour être justement puni. Mais jamais la mélancolie qui trouble ces mauvais esprits n'a fait paraître en mes écrits un pareil excès de folie. Et si depuis le premier jour que mon devoir et mon amour m'attachèrent à vos services, je n'ai tout oublié pour eux, le ciel pour châtier mes vices, fasse un enfer plus rigoureux. Je n'ai point failli que je sache, et si j'ai péché contre vous, le plus dur exil est trop doux pour punir un crime si lâche. Aussi quel lieu on se crédit, où, pour un acte si maudit, chacun n'est droit de me poursuivre? Quel monarque est si loin d'ici, qu'il me veuille souffrir de vivre, si mon roi ne le veut aussi? Quoi que mon discours exécute, que ferai-je à mon mauvais tort? Qu'appliquerai-je que la mort au malheur qui me persécute? Dieu qui se plaît à la pitié, et qui d'un saint vœu d'amitié joint vos volontés à la sienne, puisqu'il vous a voulu combler d'une qualité si chrétienne, vous oblige à lui ressembler. Comme il fait à l'humaine race, qui se prosterne à ses autels, vous ferez paraître aux mortels moins de justice que de grâce. Moi, dans le mal qui me poursuit, je fais des vœux pour qui me nuit,
que jamais une telle foudre n'ébranle l'établissement de ceux qui vous ont fait résoudre à signer mon bannissement. Un jour, leurs haines apaisées feront caresse à ma douleur, et mon sort, loin de mon malheur, trouvera des routes aisées. Si la clarté me dure assez pour voir, après ces mots passés, un ciel plus doux à ma fortune, mon âme ne rencontrera aucun souci qui l'importune dans les vers qu'elle vous fera. De la veine la plus hardie qu'Apollon ait jamais emplie, et du chant le plus accompli de sa parfaite mélodie, dessus la feuille d'un papier plus durable que de l'acier, je ferai pour vous une image, où des mots assez complaisants pour bien parler de mon ouvrage manqueront à vos courtisans. Là, suivant une longue trace de l'histoire de tous nos rois, la Navarre et les Montefoix s'étonneront de votre race. Là, ces vieux portraits effacés, dans mes poèmes retracés, sortiront des vieilles chroniques, et, ressuscités dans mes vers, ils reviendront plus magnifiques en l'estime de l'univers. Depuis celui que la fortune amena si près du Liban, et sous qui l'orgueil du turban vit fouler le front de la lune, je ferai parler ces rois morts, et renouvelant mes efforts dans le discours de votre vie, je ferai si bien mon devoir que la voix même de l'envie vous parlera de me revoir.